kerasang meci. Kalau bekerasang meci, oh iya, pasti dong Betara. Masuakan pragina kesal muda, pragina energik, berarti tabuhnya gencang, cara cang baru, cang besu. Iya nangklong. Dia lihat Prasela nih, sing jebak jagat wayangan, aku udah dia lihat. Nai jani, kurang nih. Penbadak sareng sami ampunang tiang nikang apa sesabukan, tiang tan sombong. Betara sané ngadeg, kacang mer. Ampurayang, titiang panjak saking Bali ngayah. Alih, liak payangané mu. Oh, amal liak jani. Jani. Harus jani, mai. Pocol, mani doang. Adi harus jani, mai. Hah? Adi harus jani. Bani liaké mai moné ramé ni dodani ni. Gitu, wanen cang. Oh, yén ben bani ngundang? Basing ngalih gaé. Wah. Ada, Bu. Barengan. Ada, Bu. Pas. Barengan aja. Songak di tiang. Tuh, jangan nang mau jalan, giat-giat kan. Syarudin. Ini sing siji. Ada, Bu. Itu-itu kan terus. Kesiap-kesiap, Jan. Aduh, kerasang mending. Ngendah mulai. Terus, terus. Ira kali gini, Kak. Mungkin mulai pada lihat apa sih? Siap, Sarwin. Suud. Saklek gamelan. Wih, ini mara rame. Luar biasa. Sing ada liak teka, muni rame jelema liak buduh teka. Asal beberasila nak gumi sugih, gumi seni sing kuangan pragina. Bangké bapané. Balian panakné, coba pikir. Heran. Tepuk tiang mesret, mara mecelep, pul cadang, tapi ada joli. Tongos bangké nika joli tiang kesiap-kesiap, kasan olih joli nak inget ajak badé matumpang misi ulung kesiap. Angkat ini sing ada. Kan mau berpikir misi badé nih baktan om, nggih. Tiang nak iri ajak Brasil, dija kalih alih pipis, gumi sugih, gumi rame. Tiang nak iri. Jumah tiang sing ngidang, calonarang napi mawinang ajak bedik. Banjar tiang ajak 35, ajak 30 kerauhan. Mbak pikir, jati sira uning lewat di Bangli, Taman Bali, wénten calonarang, mara mulai paduk, iya! Kerauhan. Ajak 30, ajak selain, cewek-cewek, tamat SMP, tamat SMA, kerauhan. Kerauhannya besik, ada sing ngomong, "Ya." Nak suud matunangan kerauhan. Sing ngidang beli kuota kerauhan. Sing beliang sandal pupit kerauhan. Magenep. Makanya tiang berpikir, wah, yang kini unduknya makelo-kelo bisa konyang kerauhan, tiang bingung. Kéngkén jenis caranya. Ternyata aluh. Sira uning riki ring Brasila wénten nak cewek-cewek, apalagi bajang jegég kerauhan sing perlu ngenyitang dupa, sing perlu ngenyitang tirta, sing perlu. Aluh, cukup bangkiangné jemak. Iya, jemak bangkiangné ci, pecik. Jemak pecik. Asal ngeraih, iya, pasti betara dedun. Ada bajang red, gelut pecik. Kerasang mecik. Sal bekerasang pagi. Oh iya, pasti dong Betara. Ngai-ngai. Guru dia, udah manggung. Udah manggung lagi. Siap-siap, muni tegeh. Nyel di Betara tedun. Ada jak tiang orta jiji lakuna Pétruk. Ku jelék bayun duduk miru. Guru dia. Mik. Né masalah penabuh. Né tabuh menék bia né. Oh, boleh. Né, oh, tabuhan né. Ujan ada mau gambar masih pak kibat kan engkén. Bangké nang boleh engkén masuk. Apa gamelan? Tes. Né mara to? Apa to? Ané mara to. Oh. Dong sing ci nawang buat saya né gamelan angklung. Adi sing ada bangké teko di. Oh, bangké nama majalan né angklung lén. Oh, angklung lén. Sing untuk bangké né mara to. Kena cang domplok bangké nyanan. Adi domplok bangké kan maksudnya. Mana ada tabuh angklung. Ini mara mesti ngerti anak-anak. Ini penabuh dua-dua, ini timpal-timpal cang kok nyanyi menyesuaikan. Menyesuaikan pergina kesal muda, pergina energik, berarti tabuhnya gencang, cari cang baru, wah, cang besu. Iya, nangklung. Sing ada nilainya tabuhnya. Raga uli jo uli Brasil. Berarti Anda tidak senang dengan saya, Anda ngadakan Pétruk paingelan bangké, nawang. Adi timpal cangé pelian ci lemong awak. Mara cang pesu ngléklék angklung gamelan. Menyin ngurin nguna, pesu muni nak semangat Ida Dané Ida Betara pacang napak pertiwi, pergina semangat. Semangat, ija ada unduk semangat karan nyang, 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 nyang. Bebangké, begini. Ada bangké cekek ni, yang bangké ni. Ngerti, Ci? Karan bangklung masih bangké ning ngigel, ija madan bangké, man. Tadi dengka-dengki nak calonarang tenget, Betara engkén mar-mar raos jero dalang. Nah, tenget calonarang. Mengawak. Calonarang tenget. Awak tumén ci mai matur pangsekan ke Ida Dané, bu pedampiak, perau banyak mabalih. Oh, cang tumén. Men. Mai. Masekan. Sing mabading munyiné to. Cang tumén apa cai tumén? Ah, konang kén semeton nyama braya jabané Gusti Panembahan Surya di Bresila nyén tumén. Sing kepupungan cai. Pregina das lemah kena pesu kéné, Bu, kepupungan oké bangun. Cang orang ci tumén sih pacang nyalah ngomong. Sing penabuh cang uli Bresila pidan. Yén nu kédén apa sing tawang lo. Oh, penabuh cini liunan ling. Penabuh cang igal nyemak penabuh mai ke Bresila. Oh, berarti ci inget ke nimpal setia kawan ci. Setia kawan cang. Oh, gitu. Kéngkén jelék bumi Bresila cang kéto. Oh. Kéto cang uli Bangli melanin mai. Oh, to madan setia kawan. Oh. Yén timpalé demen, ci milu demen. Dem lega. Wih, luwung ci, Truk. Yén timpalé gelem, gelem, ci milu gelem. Kenehé anggon gelem. Yén timpalé sebet, ci milu sebet. Sebet, cang. Oh, ci setia kawan. Nicu menang, cang. Oh, yén ni bedolar mati, adi ci sing milu mati. Adi kemulak wang. Mukune setia kawan. I Dolar mati. Mati sing milu mati. Sing udiang cang mati. I Dolar sing orang cang mati. Ada nak mati moran. Bener bang bareng-bareng kamu. Sing yuk itu artinya waktu mainnya mulut si saya mai ada nak nakonin si dong sama payas. Enggen. Buktikan. Oh. Mara cang sing ada nakonin. Bener. Oh, cai magrudugan. Rebut to cikin bajang-bajang pesisiane. Blau, blau, foto yuk. Ayo, dekat, happy, happy. Happy ini nggak? Selfie. Bungut ci happy. Nih, buat calon tepén badik, selfie. Yang penting kan jebret-jebret. Oh, nak liu, nak cang, nak liu, mula kita nak bajang-bajang. Bajang. Dalang dékbyor. Hah? Cai benung orang mai. Hah? Ci uli Bangli. Bangli. Mara garang bajang-bajang. Jangan ada sesabukan. Wah. Tuh. Bilang liak Bangli ni Mangku Teja daging cai. Wah. Bang bani ngomong kéto. Ada kamu. Betikan. Mau sesabukan ngalih bajang-bajang ke Berselo. Mara makrudukan. Wah, adem cai cang mara di bucu ngamplek. Cicing berung sing do nakonin. Sing kéngkén. Adi primitif pikiran sini, mara nak bajang-bajang, pok cang besabukan. Sing ja kéto, éngkén carané pang nyak bajang-bajang, pok cang nak ngelah teori. Teori ini. Mungkin teori cangé simpel. A, I, U, E, O, jak ramé bajang-bajang Bersila main. Pasti tu. Ngen ben jebet. Éngkén. Sisiuné pang sing makaad nah. Hah? Nyaan tiang cang di belakang. Hah? Teka lah. Tut, tut. A, I, U, E, O. Teka bapané, A, I, U, kamplong, kata. Angko bayu, ngigel bung. Sing saup, pokoknya A, I, U, A, I, U, E, O, masing-masing hurufnya memiliki arti tersendiri. Makanya nyak, pok, harus teori lah. Oke, Cok. A, I, U, E, O. Ada artinya? Ada. Hah? A, amati dari jauh, nyén cewek itu, uling dija, nyén ngelah tunangané, amati. I. I, intip di manusné. Bulénan apa koréngan? Bisa menular, panak ciné milu bulénan. Intip di manusné. Oh, yén tawang. Aman. Yén sing tawang, ditu menang keneh. A, I, U. Koréng, putih gading, jitné, bulénan. U, U, tu mara I, intip U, usaha. Harus ngelah ci usaha kéngkén kreativitas ciné. E. E, e, garang bayu ciné sing dadi loyo kasar lepukin cewek-cewek harus tegak badan ciné. Benar. E, e garang. E garang. Oh. Mu orang kena ciné men demen, orang demen. Baru gentle, pasti man cewek. Sing sing nya. Mau oh bang men pok. Apa tu? Oyongang iban ciné. Pasti sing man cewek Bersila, jegeg-jegeg dini pun apa sih? Bocor. Mati pot, mulai sekat. Anda anak muda, Anda milenial. Dia bapak seorang tua nah. Ah, Anda punya pemikiran A, I, U, E, O, anak muda terlalu egois. Cang bani mengatakan di depan publik, depan penonton. Ih, nak teori cang itu. Teori Anda dengan saya beda. Anda manusia, saya pun juga manusia. Wujud kita sama, pemikiran, latar belakang berbeda. A, I, U, E, O, iya. Matiang, ibu nih. Matiang nak cang lah teori di matiang. Cang lah teori cang. Orang tua takonin. Hah? Cang sing nyak ngomong mai. Oh, cang ada cewek ke Bersela. Maaf, semeton nyama beraya. Bersela, ampunang tiang ingkang sombong. Ayo, paling patuh di urip cara cang. Ah. Iya, sing ada ngono. Men, di urip cang. Cang. Paman cewek. Mai ke Bersela ngalih cewek. Bermodalkan satu huruf P, bawa cewek ke Bangli. Ais. Dia main-main. Ini mara 100% bok-bok. Tidak ada unduk satu huruf ngidang apa cewek, kéngkén modelnya. Bukti nih. Bukti nih kéngkén. Yén cang alih cewek. P. Mai. Hah? Ke Bersela. Hah? Mara tepuk cewek, eh. Saya, Mbak, dengan P. P. Pendekatan lebih awal. Ais. Aman, ibu ini pecalang apa sing bani karena cang, ya, teriak-teriak kali cewek. Oh, pendekatan. Pendekatan. Yang suba cewek Bersela nyak pendekatan. Pendekatan kita pelajari, kalau sudah kita dekat, kita pelajari tembak dengan P. Apa tuh? Maro pacaran. Sama ya. Yang A, I, U, E, O. O P pacaran. Pacaran. Yang suba nyak cewek Bersela pacaran. Kalau sudah kita pacaran, Hah? Kita pelajari situasi kondisinya. Hah? Maro tembak P. Apa tuh? Maro sen perkawinan. Amah pantet, Yan. Satu, cek. Oh, P perkawinan. Bener. Oh, iya, nyak nganten sing, terus nyak nganten. Sing nyak nganten, P, Bang. P apa? Perkosa. Lika-liku. Nah, aku sangka sini lika-liku. Itu sing gumi seni nih konyang, ide konyang intelektualitas sini. Mara menang lagi kan ci sing dua. Mai ci nagih perkosa, gumi seni, gumi taat aturan. Bungut ci perkosa. Nyén ké perkosa ci cewek Brasil? Ci perkosa P ci, Mang. Apa itu? Polisi. Cing, ci. Info polisi tembak dengan P. Apa tuh? Penjara. Jara ci ngoyong, makan ci sing enak, tidur ci sing nyenyak, ngeres cenik-cenik. Langsung tembak dengan P. Apa tuh? Pengabenan. Mungkin nama ci pada tekok. Mara majalan 3 meter, bungkak pada ci. Ora cukup macet di Keliki, wah, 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 wénten napi, wénten pengabenan, sira mati, IP. Petruk. Wow. Pendekatan kapuak. Cing, cing. Kén. Aduh, nasi kotak. Dang lah dumané. Begitu? Tuh amah. Maksud sini kan? Malunan cang mai nyejek Brasiloné. Tumbén ajak cang cai ngigel mai. Péh, sing madaya ci ngidang matiang pragina wayah. Ya sing ngidang ngomong cang. Mati P, pengabenan Petruk. Bangga Anda. Kemenangan ada di mata publik luar biasa hebat. Ini mati P, Petruk. Jangan sombong. Di mata publik Anda kemenangan, tapi di mata saya kecil. Sing ada unduk itu, tawang. Kerjasama yang baik. Orang tua, anak-anak muda. Bagaimanapun Anda punya kelebihan, jangan sombong. Anda punya kelebihan, tapi ada kekurangannya. Orang tua ada kekurangan, tapi kelebihan juga sama. Ada kekurangan, kalau dikasih tahu oleh orang tua, terima apa adanya, kerjasama yang baik. Sing kéné guminé, buktiang munyin cangé. Men cang kan sing nawang, ci kemu teori ciné cang kan sing nawang, to né cang dengkak-dengkik, benehné cang urin. Engké né beneh, kan sing nawang cang ajak ciné ajak menyama, wah ajak dua, masa nyama ajak dua ajak miyegan. Gitu. Dalang di teori kéngkén ngomong. Mungkin. Bang Nyalung. Hah? Bang sing ada ikatan dadi musuh. Dadi musuh. Cai ngelah bena tutur lebihan, orahin nak tua, nak tua ngelah. Da ci tersinggung, terimaan apa adanya, tawang. Sing kencang kan sing nawang, masa jani ajak dua ini awak mamarakan, kéngkén swadarmaning dadi parekan kita benehné. Penabuh melang nah, manipuan, tuh. Asal nak pragina tua tuh ngangklung, gamelan ngundang léak di silip. Bin tuh, Bang. Tuh, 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 léak itu kan. Cang sing takut kén léak Brasilo né. Ngomong gitu. Ngomong ke Cang, tuh, dalang Dék Bior. Hah? Nyén bani, amah, dalang Dék Bioré ka Keramas. Memulih léaké ka sing bani kemu. Wih, dia nyampang, nak konyang betul kenal, nak dalang, nak uluwané ngundang-undang, ci opak getap tuh ngomongan léak. Mara cang sing dalang. Kadén sing bani cang undang. Ih. Alih. Da léak Brasiloné. Sing jebak, jagat, wayangan, aku da léak. Mai jani. Ampura nggih. Pun badak sareng sami ampunang tiang nikang apa sesabukan, tiang tan sombong. Betara sané ngadeg. Pacang ampurayang, titiang panjak saking Bali ngayah. Alih, léak payangan imu. Aku da léak di payangan. Dong orang mara léak mara melajah, ajak mai asal bisa ngléak mai amah cang jani. Tuh. Dah pocol léaké macam bani ngamah Petruk. Oh, amah léaké jani. Jani. Harus jani mai. Pocol di mani doang. Adi harus jani mai. Hah? Adi harus jani. Bani léaké mai moné ramé ni dodani ni. Gitu wanen cang. Oh, yén bén bani ngundang? Basing ngalih gaé. Wah, nih, ngurang ngundang nih. Mai ke Brasilo pantat. Yén bén bani ci ngundang léak di Brasilo, pé ci man. Apa tuh? Pantat kena ci. Lu mengawang. Bungut traktor ibu. Oh, bungut cangé peliang ci. Ya kan nak ngurin tuh mesti ngundang gitu, wak. Artiné yén sing kéto kan sepertinya serem gitu. Aku serem bumi gerubuk kéné serem ci dengkak dengkik. Ci tawang ci nyaruang getap, ci nak betawang. Yén sing kéto ibané apin getap kéné, cai nengeng matané apin cang nengeng matané tawang. Yén makado. Jadi kéngkén carané to, bang cang solusi kéngkén. Benar. Ini Benesa. Benesa Gumiar. Yén to mirib kalah. Mara, mara. Makidik, manusut, mamarekan. Oh, nah gitu. Benar. Mamitang lugra titiang Ratu. Jero Bendésa titiang parekan duwé sareng kekalih sampun siaga ring nyanggra sapamedal. Jero Bendésa. Kawéntenan panjak, panjaké mangkin. Yéning ten jeroné medal, sapunapi kawéntenané? Nggih, durus Ratu. Kat kekelicir raos itu. Cek lemah beler, nak ulunin. Oké, Jok. Durus, durus. Sumurep téjan pun sira Sang Hyang Baskara Dipati. Inggih, inggih, madaging. Téjan Ida Sang Hyang Surya. Luir niat aliep-liep ya temar wonten ing sorning mega. Badan gula mekliap, liap. Kéto pakantenan. Menawa matetakon pun sira. Manon risa pamijil pun sira. Ki Bandésa Gumiar ya tetenan simpang. Aduh, lik lian guminé bin kliap-kliap kéngkén cara nak takut sapamedal Ki Bandésa Gumiar. Ciri né, né. Ciri. Benar. Durus, durus medal atur. Mapan riwus ri kramané. Inggih. Wus pastat anu ngalaken yatu gatini kanang palemana. Sampun yang ngrangsukin pusat. Iya, ngiling yatu gatini kanang sastra. Inggih, patut, patut. Yatu maka nimitanian. Metu yatu kang palabawa, metu juga yatu kang dibya taksu. Palabawa, taksu. Dibya taksu. Belum. Titiang, titiang, Ratu. Muang Petruk yatu pukita. Inggih, titiang, titiang. Wayununane pariyatna, yununane pariyatna, yununane pariyatna. Wénten, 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 wénten titiang tuna sayaga. Durus, durus. Yan tiang numinjer di kalamuan jah. Tuah ing sabeh. Yan tiang minjer. Sira kang Kyai Agung Demo. Bawas yaturi keramadil. Uriu sumawas ya tepuk itu. Titiang, titiang parekan duwé, Ratu. Hei! Inggih, inggih, titiang. Titiang. Belau. Titiang, Ratu. Lungguh. Nggih, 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 Ratu. Ya. Lungguh. Negak. Negak, negak. Negak kadi oraina. Yén cang lah penting oraina kenegak lho. Ya. Dalang, dalang, dalang. Nggih, ampun. Apa ampun, ampun, ci? Apa ampun, anjir? Lang, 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 lang. Apa to orang to? Eh, apa raos? Apa artinya to? Dalang tolé. Tolé, tolé. Eh, longan tolé. Itu akan lang, lang, lang. Woi. Woi. Wah. Nyén kadian ajak ci ngraos né? Nyén kadian? Dané jero pandésa. Pun uning. Dané jero pandésa Gumiar. Bo ci nawang. Wéh, tunian tugasé nuturin, tugas ngorin di belakang to. Tugas anu kudu mang satu. Adi to. Woi. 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 Eh, cek betul deh. Woi. Lemu bener, ci. Cek gelur-gelur. Kan cek deman to. Nyén orang ci betul lemu bener. Betul. Wah. Ci makéngkén mai, ci makéngkén mai. Kéngkén. Oh. Éngkénang cang orang. Ya, nah, anu, dia apa? Diolas apa né petang ci mara to? Diolas. Orang mencepok. Bos yang ada gaé. Nah, ini beliwat aja sangat. Woi. Cara ngajak timpal. Eh, biasa. Yo. Yo. Oh, tekan. Sesananing bena tangkil mai kéngkén patut né. Sapunapi titiang? Batis ci mula kéto nak tangkil. Batis ciné melang, Bro. Niki batis masila uruk-urukan dalang Dikbior. Adi dalang Dikbior buat apa? Celemu belet. Somo. Kéto mara kanggo. Oh, mara kanggo. Mara bang arak kedékné liusan ya. Wéh. Dol dini muka kéto-kéto pang sing ngrerot para bawan pun sirang pandésa. Wéh, sing jog kéngkén, Pék. Ngene abedik penontoné. Ya lewatan kini kan tiang sing juari. Punyah ciné. Kan ya matak mabuk deh. Udang ujung ngoyot ci barak kebusan. Tuang botol. Lo yan, lo. Yan pindah ngemang lo. Lo. Dah lo. Mrene. Mrene to artine kemu. Mai. Béh, jeg magenep san bahasane tawang. Inggih. Oh, mrene. Endi, Mas? Eh, gedé. Gedé bener. Gedé. Sini mau beler, endi, Mas? Ada mrene, ada mrene nak jauh. Hah? Oh, mrene. Eh, endi, Mas? Loh, ya. Tawang ci basa Kawi. Cai kudang tiban main drama pidan. Wah, eh. Eh. Yo, nang main, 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 main. Si, engken si. Si nang, Mang. Adi cang. Drama nang sing ada ngorong. Eh, mrene. Oh, men drama to engken. Eh, Paman, mai. Jelas. Men, men, men. Eh, lu, what? Apa ada orang? Loh, bahasa drama ngajak bahasa Kawi nak lén. Yén drama sing nganggon basa Kawi. Sing nganggon. Raja. Yéné pakem pagambuhan udah nganggo ané madan basa Kawi. Oh, kénten. Mrene. Mai. Alungo. Tuh ora enak engken. Itu naik kancun. Pun. Lo. Wah. Gigi gedé, gigi cibut lah. Apa yang gigi lah kan metek. Metek itu. Semua orang, apa ndak senang dengan metik? Wah. Eh, kunci Pak, nguas lain, pidan kan nyueng, nguas, nguas. Mara ngasukang gigi tek. Oh ya nyak, lo jalannya angkuk, angkuk. Oke. Nu mampu. Yang. Nu mampu. Ija ada ngasukang gigi di kanan. Yang. Boleh. Ampun. Prabawan pun sirang Bandesa. Hei. Bawa, Prabawa. Bawa. Jadi jero Bandesa. Prabawa. Prabawa. Apa yang tu mako di betianan yang mangkana? Aduh, jak luar biasa. Apa mako di betianan mangkana? Hah? Cai nawang to. Maksud mak yén melaut mapastika nawang, petakon gelah kapining cai, yén bénjat melaut lén petakon kemo. Nggih, nggih. Oh. Ulangi, Kak. Apa makon nimitanian mangkana? Nénten tios. Sing ada lén itu. Sing nawang. Coba tawang ujang ben orang nih, terus pengen takon. Berat yén sing inget nih, yo lingsir buka kepak peleng. Eh, itu ngendah-ngendah jero Bandesa nah. Engkén. Bandesa bani kenak to, bani tulah idup. Eh, yén tulah idup engkén to. Batese, hah? Idur, nase beten. Benar. Engkén dia contoh tulah idup engkén. Kene, kene, kene. Contoh, contoh. Lengah. Contoh. Contoh tulah idup. Yén cang pasu no. Pedro. Mapasu cai. Hah? Mabadeng nas cini. Nas beten bates idur. Hah? Yén cang kéto enak. Eh, ada enak engkén. Bani cang kéto. Ada itu? Nas beten bates idur. Hah? Mentah cang ini. Kéngkén contoh nih. Contohné nang Gusti mailu mi. Bagus. Nang Gusti cang jadi. Oh, oke itu. Ya nyak dia kepincer ah. Benes. Cing, oh, kewah ngajak jelema punyah kene. Wah, dia punya, punya nang bedik-bedik sing kepek. Yo. Aduh. Do misi kicap-kicap gitu. Bepedang-pedangan madone. Pedang asli ini Bu Meci, pedang-pedangan. Bela bawan pun sirang Bandesa kaya-kaya kang saturanta. Yéning jero Bandesa. Bawa prabawa ning kawénten nyamin pada. Nah. Ya mlinggih dija. Amit akena yatu marek wonten ing tuntunging parwata. Ija to. Dados jika endiang lu. Urin bedik. Tungtunging parwata ta artine di muncuk gununge. Muncuk apa? Gunung. Muncuk gunung. Ah. Oh, yén gunung sing meletus. Meletus sing, oh, bangsa uyang lah. Gunung bejojo satuane. Ada kemulan. Ya sini di Barcelona kan. Woi. Wah. Yén imo yang, yén aliang imo, yén aliang contoh sakit nggak dibeto wé. Umpama. Au. Di muncuk gununge. Oh. Cara nyén. Iya. Di muncuk gununge cara nyén. Cara nyén. Menghindar gamayang titiang. Iya. Tung gunung Ratu. Benar. Sakani Sang Hyang Giri Nata maplemban ring Palungguh. Luir niat Sang Hyang Giri Nata sang rumaksa anaksa marasita umara wonten ing Tuntungin Parwata. Ah. Inggih, inggih, patut, patut. Yén dané mlinggih di muncuk gununge, kadi Sang Hyang Giri Prasta. Awak Giri Prasta, waduh. Wéh! Mesti apa ora, Ci? Giri Nata. Oh, kadé cang Giri Prasta. Lekek Bupati Badungé amah banyak. Lau. Hah? Ada nak ngerekam yang nyanyi hati aja dulu. Sih, HP ngerekam itu kan biasa. Di-upload boleh, tapi jangan disiarkan, maaf ya. Engké kan tadi ngomong upload tadi, tapi siaran dia. Yang antam langsung. Yén cara nak bangko, abo ke sétra tunjang kula sing mabén, nah. Sing berangkat kayak ini, Len. Batis melang, batis, eh. Melang batis sing Giri Prasto. Loh. Titiang, titiang, titiang. Da runguang ya. Nggih, nggih. Sing kal pragat-pragat Calonarangé. Ci sing runguang to. Tuh. Titiang. Aduh, duh ké milu kedék cang lagi. Apa kedék cang sing runguang, ci kedék cang bareng ja kedék. Nyén ci maan, cang sing nyén maan kéto. Paman tuman bedik-bedik kan. Betul. Wah. Ujang. Betul. Oh, nak lim matané kemu nak cang. Wah, mata, mata, bungutnya orang ci mata. Mata cang. Eh, ini kan penyorotané. Cicing, ujang ada penyorotan. Penyurianan. Bungut ci penyorotan. Baik, gedé, gedé Giri Brasta. Lamet akan yata mara wontenin. Delengin samudra agung kaya siapa kata kata. Yéning jero bendésa malinggih ring tengahing segara. Ah. Cada lénan. Kaya apa? Kaya sanggang berroh. Énten gojang. Sang Hyang Baruna. Berroh. Nyén. Sanggang berroh. Jelema punyah derajat. Tuntungin Parwata Hyang Girinata. Inggih, patut. Anen samudra Hyang Baruna. Patut. Sida manunggal wahya diatmika segara kelawan gunung manunggal menjadi segara gunung angawé kerta gatini kanang praja. Ah, yén sampun segara kelawan gunung dadi besik to. Ya. Lho. Nah. Awas. Inggih. Tuhan to biparaya di rawijak-wijak ya to baruantan dengan sabar. Inggih, terus, terus. Ya. Liwat Sri Krama ngrangsuk yata gati di kanang raja busana. Inggih, yén sampun ngerangsukang gati raja busana. Apa yata luwih kang busanan pun sira kriyan. Ya, sing ada ngidang alang. Mulana sapa ngrangsuk bawa prabawane cek tiosan dakti. Beli. Aku gelung. Oh, ngangon. Helm itu apa tadi? Helm gegelung. Wah, gegelung kok kelupingan. Oh, gelung. Apa titis muang ya to aku udah mungkul. Iya, kudu mungkul. Oh, sojo sarwa kencana tolih, sojo tolih. Eh, sojane tolih. Tolih. Dumilak-milak ya tukang teja ada luwih nian kunang-kunang sayuta di kanan. Cara kunang-kunang. Patut. Dicari ke, dang, dang, dang. Iya, pepetet pusira. Eh, oh, tiang. Boleh. Nggih, nggih, Ratu. Bujang carma yata mangarada. Ah, inggih, inggih, patut, Ratu. Bujang carma apa, boleh. Baos. Ngawang siapa bujang carma? Bujang apa carma? Hah? Hah? Mesti arti betul. Bujang carma pan kulit lelipi pang cinawang. Oh, kulit lipi. Kulit lipi. Ya cuma kulit lipi ini mekules adane dong. Len to, ah, kulit len lipi. Oh, lepas kok. Bina. Oh, nggih. Ya. Ya. Nggih. Lut uri lumampah ya tu sira Tuhan. Wiparaya nira wijak-wijak ya tu marwantan ning saga. Mangkot ya tu di keramat. Ya. Ya. Ayu nunaning pariyatna, ayu nunaning pariyatna. Enten, enten, enten. Yo. Yang. Sigara. Hei. Lo. Ya. Hei. Ya. Ya. Hei. Baik. Bawaan itu. Wah, disombong kene dia. Sing ini jero Malaysia sing nawang anak tua nih. Ada sombong aja maksudnya. Cek anak tua nyak no. Ben lagi mapasu mabading nih. Cek sing laga. Adi pati kebelaan sih mau beli. Cek cang nyak no. Miring jero Malaysia di kasar di lem. Cek jangan ada nelenan. Yén dadi bos sakonang cai pinaka anak buah. Oh, kénten. Oh, nggih, nggih, yén anak buah nggih. Yang penting kan ané mepeg bungut cing lemah nyén. Kalau mana siapa? Mau keluang, yakin mau keluang. Sampai kayang pin mani bangun yakin. Betul. Wah. Iya, jedok, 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 jedok. Wah, duluan, duluan, duluan. Sekenang gitu. Wih, seken dong. Iya, aja semawa, aja semawa, aja semawa, aja semawa dulu. Aduh, dua orang semawa, dua orang semawa, dua orang semawa. Oh, aduh, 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 aduh. Dia punya anak. Yo, gitu, gitu. Iya. Cara berokesi lah, Mak. Woi, woi, jero Malaysia, cak. Benah-benah aja ngomong ya, kan. Dah. Ya. Kuri. Aduh, putuyuh gaé ini jemak nih. Men, apa, oh, men calonarang tuh. Bangun. Iring gelah masolah. Marurin negak jadi bangun, cicing ibu. Ora cicing bener. Tuh agung nih gedung cang maru. Bangun. Cicing ibu. Lauk. Titiang. Iring gelah masolah. Nggih, nggih, nggih. Iring. Pedro, yén puniki kadi sira. Iya. Sura murikiyat yang Semar. Ya. Wah. Wih. Yeay. Wih. Oh, boleh, boleh, pakai nih, pakai nih, pakai nih. Anggi, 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 di tiang tu. Apa sama banci tu? Putu kayang mai. Jangan gedé. Anak ngenyakin demen aja. Begitu yang kan jadi kan. Cina di apa? Cina di apa? Kena kau menakon. Kan awak. Bang ya contoh. Nggih, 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 tu. Bang sekan. Nggih. Lau. Itia. Maju dulu. Rang dong. Waduh. Rang semau. Watinggo, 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 watinggo. Dongkang, dongkang. Cicak menyak-menyakang kano saja. Ya orang ngomong meneh. Ya orang adi gua, adi gua, dongkang, dongkang. Cile melengah. Muja ci dongkang, dongkangnya orang ci dongkang. Dah. Dah. Nggih, nggih. Samuan. Betul. Dua tujuh. Lau. Dua tujuh. Terus. Leon. Hui. Bos Jalil. Betul. Yo. Dulu lelen. Dia, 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 dia. Hei. Hei. Ayo kiri plastik. Hei. Ah, konden. Konden. Mau negeri merasa kena kamar. Eh, bangsat ini. Wah, wah. Ini orang si bangsat lemu. Lén ba tua mata sing nepukin apa, entungin kancut. Bening lah pelih. Eh, ba tawang mata tidur sing betén entungang kancuté. Betul. Parekan sayang anaké buka paman. Nggih, titiang jani Jero Manésa. Mangkana juga sira. Titiang Ratu. Lah mandeg akena rumukun. Inggih, inggih, patut. Ayo kita manastapa maka ruda bena sepet. Nggih. Hana yata kiri ke kanan pun cirang Manésa kaya kamangkana. Inggih, mangkin sapunapi. Mapan ingulun sayang kapining. Ah, madaging, madaging, Jero Manésa lédang, jero ring. Mangké kanu ri kraman ingulun enjing umegil kaya mangké. Inggih, patut. Mangkin sapunapi. Mapan kanu rentek sanyan pun sira naranada. Yatuk mereku wonten ing Mangupura. Maring Mangupura. Nggih. Sapunapi madaging punika bebaosan. Mapan kanu yatuk mula wonten ing pakeman. Inggih, inggih, Ratu, napi daging? Ring sajeroning peparuman. Inggih, ring bebaosan, ring peparuman, sapunapi pepelipakan. Ada pinaka asil putusangané madan paruman. Inggih, sapunapi dagingné? Lamakané sida yayu deki sirang Bandésa Bumyar. Inggih, patut. Digelis lumujuk yatuh mara wonten ing alas Tridunginya. Wah, utus dané Jero Manésa. Lumujuk di tengah ngalas Kaledunginya. Utamanya yatuh mara wonten ing Karang Kedangkar. Oh, Karang Kedangkar itu utamaning tuh. Rauh ing Karang Kedangkar. Yatuh abdian mangkana. Terus kinten tuh? Danana lén, lamakané sida Amarajaya pun sira Ki Balian Batur. Wadah, lakar makutin bener kawin Ki Balian Batur. Balian Batur. Inggih, Batur. Mapan kanu rugena yatuh mara wonten ing wewidangan Pradésa Cau. Oh, kénten tuh. Ané makadu guminé tuh. Udah wanci. Ki Balian Batur. Men. Yatuh danana lén ri pangristan pun sirang Ki Balian Batur. Nah. Sapunika sampun, Jero Manésa ning. Apunapi kayun, Jero Manésa? Sané mangkin. Apunapi? Dos ning kasinatya. Inggih. Sabda pandita ratu yatuh di luar di tegapun sirang Bandésa. Inggih. Asing titah, asing pakon sira sang maraga luwih, sira Naradatu yatuh mara wonten ing Mangupura. Sadéra satinut yaya tiki sirang. Oh, yen pada pangenika. Yén sampun sanata. Dané Jero Manésa sadia lakar bener. Patut, patut, patut. Wah. Lamakané tan madawuh yatuh gati di kandang pakeman. Inggih, patut. Sadi dari mangké juga. Dan Yaya teki sirang Bandésa piparayane lumujuk yatuh mara wonten ing alas. Yén sampun Jero Manésa jagi nika titiang ring panakan kalih. Nanging ayo kita nunaning parian. Inggih, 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 inggih. Titiang pun saya kok, titiang ngiring dadi Jero Manésa. Mapan karuro karo.